Den tur tópiko, entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di todo un poco. Yes, bon tardi, bon nochi, bon dia na tur esnan ku ta sigui nos. Danki pa bosnan oudiensia. Let's talk faith! Sí, ocho or na Hulanda, dos or na Kòrsou i otro partinan di mundu no por otro. Nos tin ku kòmbersá un rato asina aki tokante fe. I huntu ku mi boso a mira kaba mi tin un kabayero, Ryan Sambu Tomasa. Ryan, kon ta? Bon, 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 nos ta ei, nos ta ei. Bendishoná. Amen. Danki pa aseptá e invitashon. Danki pa tin mi den e entrevista. Looking forward to na nos konversashon. Amen. Laga nos dal den mesora. Kiko fe, pasobra over di fe nos te papia, kiko fe ta nifiká pa bo, Ryan? Den ami su kaso fe ta nifiká eigenlijk tres kos. Madures den lokual ku mi sa ku Señor a duna mi pa mi hasi. Entrega den ora mi realisá ku sierto kosnan mi no por hasi. Anto e parti ta e parti krusial ta konfi'é ku tur lokual ku el a pone pa mi hasi ku mi no por hasi, ku e tene den su man òf ku el a tene kuenta ku esei tambe pa mi por kompletá mi tarea ku e tin pa mi. Esei pa mi ta fe. Fe. I pa bo por kumpli ku e tarea ei, e puntonan ei ta esensial. Esensial, esensial, esensial. Tremendo. Ok, awor konta nos un testimonio, algu ku bo ta bisa, hombre, si mi no tabata tin fe e dia ei. Well, e ta un kos hopi, e ta un pamento, e ta nog steeds un un work in progress. Dikon? Pasobra un ta tur momento, dus tur tur pase, tur milestone di bo bida ta un un testimonio, kosnan ku Señor a pone riba bo kaminda ku bo tin ku pasa dor di dje, but e ta pone bo na prueba riba un step ku bo ta give up òf ku bo ta konsult'é, manera bo ta bisa bo ta konsult'é den tur kos. Anto e parti ku ora bo yega na e punto ku un kos no ta kana ku si bo ta purba di kontrolá e situashon òf no. Anto pa mi e ta algu ku ta ongoing ainda. Mi tata tin e pensamentu e temporada ku mi a pèrdè trabou promé bia den 2016. Òf 2005 eigenlijk, 2005 mi a pèrdè trabou. Anto mi a pasa henter e aña ei ta buskando trabou. Anto nèt e aña ei Na Kòrsou òf na Hulanda? Aki na Hulanda, aki na Hulanda, aki na Hulanda. Anto nèt e aña ei nos sali na estado di mi di dos yu, dus mi yu muhé Kira. Anto e momento ku nos ta tin nos apartamento a bira chikitu. Mi no tin kaminda di bai, mi no tin mi no tin sèn pa hasi nada, mi no tin trabou. Anto mi ta bai iglesia, anto iglesia pastor ta keda bisa mi, tene fe, keda konfia. E motibu, e tin un motibu ku ta pasando den e kos aki. Anto kaminda e temporada mi ta vòs serka Chesman, Chesman a bisa mi ku Señor tin bo na e momento aki akinanan pa bosnan inkomen baha zodanig pa bo haña e kas ku bo ta buskando. Nou, dat is wat. E momento ku mi ta buskando trabou mi tende kos, you know, bo no por komprondé e kos. Pasobra un ta loke ku bo ke tende esei ta. Ta loke bo tende. Anto, pero dicho hecho, e periodo ku e aña, precies e momento ku e aña a sera ku nan ta bai evaluá boso gezamenlijk inkomen, nos gezamenlijk inkomen tabata net 300 euro bou di e e maximal, e grens. E grens. Anto nos por a haña e kas ku nos ta den dje aki, anto no tin niun otro manera pa bo bisa ku ta ta Señor hasi e kos ei. Pasobra e momento ku bo ta bringando ku bo ta sinti e kosnan ei anto bo ta pone Señor ta pone bo na prueba tambe pa wak ku si bo ta keda konfia ku si bo ta entrega tur kos den su man anto konfia e proseso. Pasobra e periodo tambe ku nos a haña e kas, nos a solisitá, nos a regier e kas, nos a bai un proyekto un otro kas ku tin tur kos op en rane. Tegel, kamber separá, tur kos, ta gewoon instap, instap klar. Pero nos a tin e fe si ku e sinta esun ku Señor ta ke pa nos. Mi a bisa Amy, mi a bisa Amy, nos a warda rato, nos a warda rato, no nos keda konfia Señor, esaki mi no ta bai tum'é, mi no ta bai tum'é pasobra riba dje mi tin ku paga un, mi tin ku paga 2000 euro pa mi a haña e tegel. Anto e ora mi di, no, no Michael, nos a keda, nos a keda konfia, nos a haña un kas nobo nobo, dus gewoon nieuwbouw. Eerste bewoner. Nos a di, Eerste bewoner. Eerste bewoner. Tremendo, ja. Tremendo, Nos joh. a Anto haña ki kamber kas. dan? Kantidat di kamber bo mester? Sí, kantidat di kamber ku nos mester, nos tin mester. Nos a den, nos a den e kas, nos a 10 aña den e kas kaba. Mi muhé, mi muhé a nase den aki den nan. Dos luna despues ku nos a verhuis, mi a haña trabou. Mi kasá a haña trabou. Dus, ta Señor su, su um, acto, sí, ta Señor su acto. Sí, ta Señor su man move. Sí. So, si bosnan no a recibí e palabra que llega, bosnan lo vaya si bosnan mes cos, anto Exactamente. Dios a cola para woki. Dios sa, Dios. Exactamente, exactamente. Exactamente. Ay, ay. Awor Ryan, un pregunta, no? Pasobra segun mi, bo tabata basta hoben ora bo a konosé Kristu. Ma hasi 14 aña despues di e aña ku e aña ku mi a kombertí, aña ku mi a batisá. Mi a batisá febrüari, augustus mi a hasi 14 aña. Ok. Anto, kon bin bo ta bisa, paso hóbennan awor aki no tin tempu pa e koi. Kiko abo lo konsehá hóbennan? Hóbennan, paso fe di dia ei ata bo seka Señor ke tu bai. Sí, sí, atrobe e no ta algu fásil, e no ta algu fásil, pasobra den e den e momento ku bo ta hóben, bo no ta mira un kos, bo no ta mira e e e mester di algu te ora e ta lat. Anto esei ta esei ta bin ku madures. Lokual ku ami a siña den e 30 aña, den e 31 aña ku mi tin ku mi a kombertí, ta ku Señor, un ta abo ta kis pa bai serka Señor. Señor ta yama bo. Señor ta yama bo na e punto, na e punto ku bo a, e punto ku bo a yega, anto ku bo ta bisa, e, e, mi, ma, I've tried everything. Anto Señor ta bisa bo, try me. Anto e nana bo ta yama bo ku e kos ku tur hende ta bini ku un mester, tur hende ta bini ku un hamber. Anto komo hóben bo ta mira ku bo tin hamber pa nada. Anto bo ta tèst, bo ta tèst, bo ta tèst. Mi a, mi no ta bisa ku mi a kai fo'i fe, mi ta bisa ku mi a backslide, pero mi a, m'a purba hopi kos den mi hubentut. M'a purba hopi kos den mi hubentut, mi no tabata fiel shen shen na Señor, pero semper bai mi ta tin e, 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 e e Spiritu Santu, so mi ta bisa ku ta Spiritu Santu ku ta keda hala bo, keda hala bo rea e kos ei ta loke bo ta tin ku hasi. Bo ta mira ei, p'esei a pasa bo. Anto mi ta keda, e semper bo tin un regret ku bo a keda sin tende òf semper bo tin un kos ku ta hala bo, bo no bai muchu leu. Anto esei ta lokual ku ami ta bisa komo hóben bo mester tene e, bo mester tin e noshon ei. Pero si bo no a haña e voorbeeld, si bo no tin un hende ku ta ora pa bo, si bo no tin un hende ku, bo no tin un iglesia ku ta sostené bo komo hóben tambe den e groei ei, ta leu so bo ta bai, ta leu so bo ta bai. Bo ta bai purba kos keda pegá. Anto e kos ei mi ta tene, mi ta hopi gradesido na difuntu Ronnie Bakhuis, pasobra E huntu ku Jesse, Jesse, dus kasá a tuma mi komo un di dos yu. Sí, Anto, ok. sí, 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 sí. Nan a tuma mi komo di dos yu. Mi ta, mi tabata kòmbersá kuné dia mi a bini Hulanda. E ta keda bisa mi, no keda sin bai iglesia, no keda sin bai iglesia. Buska iglesia, buska iglesia bo bai. Anto, ya, dor di dje mi tin hopi kos ku mi a siña. Anto ku ora mi haña mi na e punto ku un kos ta sosodiendo, mi por schakel hopi liye terug, ma ki mi a siña, kiko Señor a mustra mi. Anto asina mi ta bibando awor aki ainda. Ok. Ok, komo hoben eigenlijk e no ta fácil, si mi comprende E no ta fácil, e no ta fácil, e no ta fácil. E tempo, atrobe tur generashon ta otro tambe, eh. Tur generashon ta otro. Tur generashon ta otro. E generashon prome ku mi tabata tin e sistema ku lokual ku kas ta bisa, lokual ku mayor ta bisa, esei bo ta hasi. Esei bo ta hasi. E generashon di mi a lanta ainda riba e pida e e ku e e edukashon ei, pero ainda dikon mi tin ku hasi asina? Pero bo no ta kuestioná, bo no ta kuestion'é ful ful, bo ta hasié, pero bo ta bisa, mi sa dikon mi hasié, pero mama ku tata bisa mi hasié. So mi, anto kada generashon ta bini ku un diferente approach. Anto awoki no mi wak esun, mi wak mi yunan, anto kon nan ta keda puntra. Kon ta bisa mi dikon? Anto e dokunan tambe ta mira mi ta hasi orashon, nan ta mira ami, nan ta mira mi kasá ta hasi orashon, òf nos ta lesa Beibel, òf nos ta papia over di Dios na iglesia, nos ta hopi bezig ku iglesia tambe. Nan ta keda, nan a mira esei, nan ta hañando esei komo un normal. E nan a bai kampeer, nan ta den klas ku moslim, nan ta den klas ku non-gelovigen, nan ta den klas ku katólikonan. Mi yu hòmber ta bisa, Ban hasi orashon mi nos ban drumi. E ta hasi orashon, el hasi orashon. Mi ta great, e kos ei. E ta otro, otro como anto e kos ei ta bini na como hoben bo mester di e aansturing. Bo mester sa, bo mester por comprende tambe ku no tur kos bo tin un respuesta p'e. Anto ku sierto kosnan, sierto aktonan ku bo hasi òf ku bo tuma, bo tin ku para tras di e konsekuenshanan asi. Bo por bai blame, bo no por blame mundu pa un kos ku abo a disidí hasi ku a sali bo di malu. Anto, es, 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 e, e, diba, e, asina mi ta kuba di lanta mi yunan, pasobra langzamerhand esei mi a komprondé tambe durante e trayektoria aki komo di hóben pa adulto madurá den e kerensia ku esei ta krusial. Bo por blame mundu pa delaster un kos. Ja, ja, ja. So bo tin bo propio responsabilidad tambe, bo ta accountable pa locual cu bo ta haci, sin duda. Anto ora bo, e ley ta bisa, y e ta un berdad, loke bo sembra, Bo ta cosecha. No tin duda. Wak Jonas. Sí. Awor Bijbel ta bisa nos, ta haci un pregunta, Angelo, con un hoben ta haci tene su camina limpi? Ta dificil. Difícil. E ta difícil. E ta bisa ku e palabra di Dios. Sí, bo ta konsul, no laga e no um, no um, verwaarloos e palabra aki ku mi ta duna bo. Yeah. Es como den proverbio, den proverbio na e tata mus bisa e yu ku no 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 skucha mi palabra, siña di lokual mi ta bisando bo, no ta por nada mi ta bisando bo e konai. Anto e kos ei ta Bo mester di un aanstuur, bo mester di un opvoeding den e direkshon pa bo tin e bases pa aki rato ora bo haña bo den mundu, ora bo haña bo ku un kos bo por rekonosé ku ey esaki no ta di Dios òf esaki ta lokual ku mi tata ku mi mama a siña mi, anto ku mi por wak den un otro bista tambe. Komo hóben e ta moeilijk. Peer pressure, peer pressure is a thing. Ja, ja, sigur, sigur. Bo bisa di bo tempo, o di mi tempo tambe son kos tambe. Sa tin kos rondó di bo ku ta hala bo atenshon ku no ta pone bo keda kaminda bo mester tantu. Bo sa keda pre e pala e e e stem paden ei ku ta bisa bo kon ku bo ta hasiendo ta bon. E kos ei no ta korekto, pero bo no tin e forsa i no bo tin nada ku ta pone bo tòg bisa, ok, mi ta mi no ta hasié. Bo ta sigui bai, bo ta dal bai hasi bo kosnan. Te ora bo dal kabes, dal pia, dal tur kos, anto un tin moda e hasi. Ta tata mi bo tin ku tene nochi. Exactamente. Yes, Ryan. Ok, awor un último conseho mi ke pidi bo pa e hóbennan ku un tempu tabata sirbi Dios, pero desapunto òf algu a sosodé ku nan a bai laga Dios. Ke abo ta konsehá? Mesun kos ku un tata no ta no ke mira su yunan bai pèrdí, Dios tampoko no ke mira su yunan bai pèrdí. Un kos bo por semper rely bèk riba dje ta bo mayornan, nan e nan upbringing, nan nan loke ku nan a konsehá bo, loke ku nan a siña bo, anto semper nan ta un voorbeeld, tantu pa bon komo pa malu. Kiko bo tin di hasi, kiko bo no tin di hasi. Anto e momento ku bo ta sinti ku bo ta def ku bo ta defeated òf e momento ku bo ta sinti bo desapuntá òf e momento ku bo ta sinti bo ku it's you against the world, it's never you against the world. Señor ta semper ku bo. Anto fo'i ora bo tin e pensamentu ku fo'i ora bo ta bo a konosé Señor, Bo a mira bo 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 mayornan òf bo mira bo bo hendenan den iglesia ku nan a wòrdu bendishoná oit for whatever. No signifiká ku bo tin un bepaalde kennis di kiko Señor ta nifiká òf òf por nifiká pa bo. Yeah. No, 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 no hesitate pa bai bèk. No duda. Señor No duda. Tempu, Señor semper t'ei pa skucha bo. Señor semper t'ei pa skucha bo. Basta bo bini serka dje, arepentí, anto ku un kurason ku ta, ku un kurason habrí pa algu mihó. Algu mihó. Sowieso e bida no ta fásil, e bida den Cristo tampoko no ta mas fásil. E no ta mas fásil, pero e trankilidat, e pas ku bo ta haña, e e e e e amor ku bo ta eksperensiá, plus e amor ku abo ta bai duna. Bo ta siña duna eigenlijk. Bo ta siña duna. E ta worth it every single time. Yes. Ok, asina nos a kana duro, asina ku nos a yega kuartu pasá, pero mi ke duna bo tòg chèns, algu ku bo ta bisa e kos mi mester bis'é promé ku nos bai? Semper keda, semper keda konfia, semper keda konfia. Desapunto ta bini, desapunto ta bini, duda ta bini, pasobra Kristu Hesus mes a sinti miedu, pero el a bisa, Señor, bo boluntat sea así. No kere ku bo ta mihó, no kere ku abo ta pió. Si Kristu Hesus mes a sinti miedu, pero Señor a dun'é e pas, e trankilidat, pa e por bai sí, pa e por bai dor, pa e sigui lokual ke tin ku hasi, kuantu mas Señor ta hasi pa abo. Amen. Hopi, hopi danki, Ryan. Dios bendiciona bo. Y esnan que sigui nos awor aki, tende, si bo tin pregunta, libremente, mande pa nos, nos ta contesta sigur, sigur. Sigur, sigur. Dios bendiciona bo. Otro siman cu Dios ke nos te atrobe. Let's talk faith. Faith. Bon, bendicion. Blessing. Bendicion. Ayo. Doei. Pa análisis y opinion.